Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Rubavu Bayandiseri, mukomeze mugubwe neza cyane aho muherereye hose. Turi Rubavu mu karere ka Rubavu, umurenge ni Nyamyumba, hano ikigufi. Turi ku mazi, twabazaniye ikibanza ubona duhagazemo. Iki kibanza kiri ku muhanda wa kaburimbo kandi kikagera ku mazi. Gifite metero kare 800 zo kubakamo muri zoning ya R1. Nuvuga ngo iki kibanza ni cyiza cyane. Ni cyiza kubera ko gifite ubwo buso tubabwiye kandi bwo kubaka, kikaba gikora no ku mazi noneho by'umwihariko. No kuvuga ngo metero kare 800, metero zagenwe zo gushiramo jaride uvuye ku mazi nazo ziba zavuyemo. Duhamagara rero mu ba mbere niba hagutange ni miliyoni 90 zonyine. Hamwe na Rubavu Bayandiseri wahigurira hakaba ahawe. Miliyoni 90, metero kare 800, kibanza gikora ku mazi kandi gikora no kuri kaburimbo. Twakikuzaniye, uduhamagare niba kigutanga.